przeszłość techniki. To będzie filmik. Jazda z kurwami! Jazda z kurwami! Wow! O, może to kończyć. Dobra, ja byłam prostytutką, ale jestem dumna z tego, ponieważ ja nie dawałam nic mężczyznom, ja im dawałam jedynie siłę wewnętrzną i oparcie, ponieważ oni tego potrzebowali. Przychodzili się do mnie po prostu wygadać i to wszystko. Ja tak samo jak byłam wolontariuszką na cmentarzu. Dawali mi. Tak? Tak. To byłeś taką gejszą tak naprawdę. Gejszą! Jak to się nazywa? To jest pani do towarzystwa bez seksu. Tak, byłam pani do towarzystwa bez seksu. Tak. Musiałabyś się tak malować na biało, tego, nie? Ja lubię bladą cerę, bo ja sama mam bladą cerę i niestety piegi mi wychodzą, a nie jak ten, ja wyglądam, niestety mam zielone ślipska i wyglądam jak AKG, nie. Potem będę miała śmierdzącego jaja mi chuja Gilberta, kurwa, o nie, dziękuję, ja pierdolę. Ale ja jestem dumna z siebie, jestem szczęśliwą matką, mam wszystko, mam pieniążki, mam pracę ankietera, mam po prostu wszystko. Ura! Ja mam Kuzyna ding mam, dong! no. Kuzyna Damcia mam, no. Zajebistego kumpla, konia, Tak, Gigi Rider mam, no. konia, Koniu! konia, Kuń. koń na biegunie. Konik! Koń na biegunach! Wsadził mi chuja! Pokazał mi wuja! Kurwa! Ja pierdolę! Co ja pierdolę? Nie zamienię mojego życia na żadne inne! Ja bym miał zbierać, to chciałbym sobie pomagać ludziom jako lekarz. Ale nie będę biegał, żeby mi to kupiali. No nie wiem, że na psychologii, nie? Szukać się jakąś większą za pieniądze. Tak, weź, siadaj. Jak na filmach takich niektórych, nie? Tak. A tutaj słucha coś tamtego, nie? Niby zapisuje. Potem wreszcie patrzy w jakiejś komedii, nie? Wreszcie jakiś patrzy. Panie słucha? No i panie. No i co się rysuje? Wreszcie wstał, podniósł, wziął ten zeszyt, a on sobie kwiatuszki rysował. Damcia, powiedz mi, które filmy na YouTubie żeś oglądał mojego autorstwa? Powiem ci, że parę, to nie było tam dużo, 6, może 7. Aha, a jakie tam ci w pamięć weszły? Tego. Ja nie pamiętam, czy to było tam po prostu wyrostkowe, wiesz? A co tam oglądałeś? To jedno z tym, to pamiętam, najbardziej mi utkwiło z tego na psim polu, No, moje okolice. twoje okolice? No, No. tego, tam siadałem nieraz też na pociąg. A ten samochód cały czas tam stoi praktycznie od tego Solidu czy tego Juventusu. Tak, tak, ja się bałam tego po prostu, To tak. cały czas tam stoi. Nie wiem, czy oni go porzucili, czy co? Podrzutek. Możliwe, nie? O, ten filmik mogę nazwać podrzutek. Podrzutek. Bo kilka lat temu A inne to tego, to ostatnią chyba co wracaliśmy na odcinki, jak wracaliśmy raz tylko w trójkę i raz w czwórkę jeszcze z kołem. No właśnie. ja właśnie można takiego zrobić pauzę. Pauzy się nie da zrobić, ale mogę wyłączyć filmik i potem włączyć nagrywanie. No czekaj, to gada, może następne.